Hai guys, assalamualaikum. Saya mau memperbaiki mesin cuci yang rusak ini guys. Buangan airnya kurang lancar. Kita lihat dulu guys ya. Kita isi air dulu. Kotor guys, beberapa hari nggak dipakai ini. Lumayan lama nggak dipakai. Ini guys, nggak keluar sama sekali ini. Nggak keluar sama sekali. Dan ini udah di itu Oke, kita mulai buka skrunya guys, yang ada di belakang mesin cuci. Setelah itu kita buka tutupnya. Kita buka juga putaran yang ada di dalam mesin cuci, saluran air. Banyak pasir guys di dalamnya. Oke, kita bersihkan aja pakai tangan guys. Kalau sudah bersih, kita tutup kembali saluran pembuangan airnya. Sambil airnya keluar, kita buka ini, dan hasilnya guys, air sudah lancar guys.
Oke, kita tutup lagi guys. Oke guys, udah lancar.